Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini posisi ada di Morowali, Sulawesi Tengah. Untuk kali ini kita akan lihat bersama-sama bagaimana aplikasi Biosaka yang kedua kalinya. Kita lihat juga ini ada papan pengenal yang menunjukkan bahwa jadwal pengaplikasian Biosaka untuk hari ini yang kedua kalinya. Yang lalu pertama kali sudah diaplikasikan, ini untuk kedua kalinya. Perlu juga diketahui bahwa saat aplikasi Biosaka, kondisi tanaman padi harus berair. Kemudian air harus ditutup, dari pintu masuk harus tertutup, pintu keluar harus ditutup. Kemudian kita menggunakan dosis 40 cc per tangki. Setelah itu jangan lupa untuk diaduk-aduk supaya merata. Jadi jangan lupa setelahnya pengisian Biosaka perlu diaduk-aduk. Jadi cara penyemprotan kedua ini sama dengan yang pertama. Di saat angin yang sedang kencang-kencangnya, posisi nozzle dinaikkan, jadi satu kali jalan satu arah. Ini cukup dari pematang saja karena dibawa oleh angin. Beda dengan penyemprotan yang lain harus kena tanaman, kalau ini diuapkan sengaja. Ini 1 meter dari tanaman, 1 meter dari tingginya tanaman. Memutar juga harus memutar berlawanan jarum jam, jadi selalu seperti itu. Cukup dari pematang saja, tidak boleh diulang-ulang, cukup 1 kali saja lewat, cuma uap-uapnya saja. Inilah pengaplikasian penyemprotan Biosaka kedua di Desa Bumi Harapan, Witaponda, Kabupaten Morowali, Sulawesi Tengah. Ini pemilik lahan adalah seorang PPL, jadi memberanikan diri untuk menyatakan bahwa Biosaka itu oke. Jadi beliau berada di depan untuk menarik supaya petani yang lain mengikuti jejaknya bahwa Biosaka itu luar biasa. Ini adalah Pak Pondri, PPL Wibi Ungkaya, Witaponda, Morowali, Sulawesi Tengah, sedang melakukan aplikasi Biosaka yang kedua kalinya. Seluas lahan 0,5 hektar. Waktu menunjukkan pukul 16.13. Jadi waktu sore hari, karena angin kencang. Inilah yang ditunggu-tunggu bagi Biosaka untuk diaplikasikan. Inilah sangat tepat karena angin yang dibawa oleh angin. Jadi posisi nozzle dihadapkan ke atas. Cukup 4 tangki saja, luar biasa, tidak repot-repot. Inilah Biosaka. Jadi mengkabut-kabutnya saja rupanya yang diharapkan. Ini tidak boleh terlalu basah ini tanamannya. Inilah Bapak PPL Pak Pondri yang sedang melakukan penyemprotan aplikasi Biosaka di lahan seluas 0,5 hektar. Jadi kabut-kabutnya saja yang diharapkan. Memang beda dengan
aplikasi yang lain. Cukup kabut-kabutnya saja. Memang luar biasa ini Biosaka. Iya, ini biar 10 meter ini bisa nyampe ini. Karena memang sengaja dikabutkan. Untuk aplikasi yang kelima itu pakai biogen Biosaka yang generatif. Tentang Biosaka bisa dilihat, ditonton di video kami sebelumnya. Inilah pengaplikasian Biosaka yang kedua kalinya. Mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan berkah. Jangan lupa yang belum subscribe silakan subscribe, like, komen, dan share sehingga bisa selalu mendapatkan video-video kami selanjutnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.